Hello, Minglaba. Hello, everyone. Basic bass lesson sandwich Sabame. Now I'm going to continue basic bass lesson. Chu down switch ya English Lupio Hanekaja, Yamalune English Lunechno Yobame. Probably because I'll be using both in Burmese and English. So for the first lesson, I call it basic lesson, okay? By the way, I am not the professional bass player. I'm just self-taught bass player, just for your FYI. The first lesson I did share about chords on the neck, like especially like this is 5 string, so the difference between 5 string and 4 string. For 4 string, there's no the top one. Okay, this is open B. So open B, we call it open B when you don't hit anything with your left hand. When you play like this, is open B, and then this is for 5 string they added open B. So 4 string E, open A, open D, and open G, and so that is for 4 string. For 5th string, 5 string, they add the open B. So I was concentrated on the open string and then keys on the neck. The first lesson, and I also prepare this paper, and I did share the top portion is 5 string and 4 string, where all the chords I put down, each one on, like if it's open string like E, and then F and G, A, B, C, D, so on. Even though I was talking Burmese, you may be able to see my finger movement and what was explained. And I also mentioned about the major and minor chord scale. I did share, so I hope that will be useful for you, for beginner bass player. အခုကျွန်တော်ဒီတစ်ခါတော့ဒီတောင်းဆိုချက်ရ tuning how to tune bass နဲ့ပြီးတော့ finger position ပေါ့နော် right hand finger position ကျွန်တော်ပြမယ် This time per request I would like to show how to tune the bass and then the finger position on the right hand when you play bass. Before doing that, အဲ့ဒီမလုပ်ခင်မှာကျွန်တော်ဒီ drum နဲ့ပထမ lesson မှာမလုပ်တဲ့ဥစ္စာကျွန်တော်ခုပြမယ် Now during the first lesson I did not use the drum, and so I would like to show the program drum, and then I'll play along. ကျွန်တော်ပြောသလို bass နဲ့ drum ညီအကိုဆိုတော့အဲ့ဒီညီနေရမယ် I mentioned in the first lesson that bass and drums always need to be synced. I did mention in lesson 1 that in one bar there are 4 quarter notes. So like one bar is like 1, 2, 3, 4 that become one bar, and then when writing notes, like many bars that you add, you continue to add. So in one bar, if we look at it, the drum pattern, 1, 2, 3, 4, 2 and 4 always they play the snare drum in most case or most song. So 1 and 3, like an example, like doing tuck, meaning second beat is snare, bass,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  snare in most of the song, of course. So that's what I was concentrating on. So this is how you play along with bass. အခုကျွန်တော်ဒီအရင်ပြတော့စာ doing tuck ပေါ့နော် ခဏကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းအဲ့ဒါကိုကျွန်တော် bass နဲ့ drum နဲ့ကျွန်တော်တူတီးမယ်
စာကိုကောင်းကောင်းလေးရပြီဆိုရင် next step next step တော့ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကောင်းကောင်းလေးအလုံးလှလေးဒီနိုင်ဖို့ကျွန်တော်လိုအပ်တယ် so the one I just showed you a while ago spend time practice and then so in order to go to the next step like make sure that you are familiar with your hand position and take time to practice ခုန drum နဲ့ပြရတော့စာကြတော့ lesson 1မှာကျွန်တော်မလို့ဖြစ်လို့ drum လေးကိုမလို့ဖြစ်လို့အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ပြန်ပြခြင်းဖြစ်ပါတယ်နောက်ထောင်လို့ကောင်းမယ်လို့ကျွန်တော်ထင်ပါတယ်while ago I played along with the drum and that was shared in lesson 1 but I did not set up the background drum loop therefore that's why I just like to show you see how it sound playing with the drum and bass together a cool bass tuning which you know say now let's continue with bass tuning low push or in general in order to tune bass you need to have something like this is a Snark bass tuner and the reason I like this one is because you can just plug into here and so it's very portable တရားကြတော့ဒီမှာပဲအဲ့လိုပဲတပ်ပြီးမှအခြားဘာမှကြိုးတွေမလို့ဆိုတော့ခါကျတော့တော်တော်လေးကိုအဆင်ပြေတယ် Okay ကျွန်တော်နည်းနည်းနဲ့ try ကြည့်မယ်နော် let me try to show with close up this is a tuner here အခုတရားချက် tuner ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အခုအပေါ်ဆုံးကျူ open E ကိုကျွန်တော် try မယ် let me try to open E so I'm not sure if you can see or not now it is not quite tuned this bass like open E here it is showing red that အခုကြတော့ဒီ tuning ကမမှန်ဘူးဘာလို့ဆိုရင်ဒီမှာတကယ်မှဆိုတရားဟိုအစိမ့်လေးဖြစ်နေမှာနော် clay လေးဖြစ်မဲ့ဆိုအခုကကြတော့နည်းနည်းဒီဘယ်ဖက်မှာကြာနေတယ် now this is like I need to tune up the tuning is not quite right so now in order to do that do the counterclockwise okay now it's tuned now a while ago it was ခုနကြတော့မထွန်းတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒါအနီးရဘယ်ဖက်မှာရှိတဲ့ခါကျတော့နည်းနည်းတင်ဖို့လိုတယ်တင်ဖို့လိုတဲ့ခါကျတော့ကြာအခုနိုင်တန်းဆိုရင် left to right သွားတယ်အခုကျတော့ကျွန်တော်က right to left သွားရမယ်ဒါနည်းနည်းတင်ပေးတာပေါ့နော်ကိုစုံခေသွားပြီအဲ့ဒီတိုင်းပဲdon't do open A ကြတော့ okay တယ် open D ကြတော့နည်းနည်းများလုံးတယ် open A1 is okay so I will skip that and open D is a little bit too much so therefore I need to release a little bit that one to release is to tune to release is the clockwise now it's okay now tuning ကြတော့ကျွန်တော်က camera နဲ့ဒီ iPhone နဲ့ရတယ်ဆိုတော့ပြဖို့နည်းနည်းခက်တယ် it's a bit difficult to show how to tune because of I'm taping with my iPhone so first the way to tune is open string and second is ပထမကျတော့ကျွန်တော် open E နဲ့ tune လို့ရတယ် this fret is this one here is the same as here so E F as mentioned in lesson 1 မှာကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်း 12 fret မြောက်မှာ at 12 fret 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 there's E again here E and then F E F E F E okay so the tune ဖို့ဆိုရင် open string ကျွန်တော် DBB in order to tune while ago I show using open E now you can also tune from the 12th fret and what you do is barely touch the string and then with your right hand strike the string and then let it go and then from there it should be tuned with the open string and verses here if not then just adjust as needed အခုခုန open string နဲ့ဒီမှာအဲ့လိုတီးတာနဲ့ဒီကနေ tune တာနဲ့အတူတူဖြစ်လိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့အကြောင်းမျိုးကြောင့်နည်းနည်း short အတင်းလို့တယ်ဆိုတော့ခင်ဗျားအဲ့ဒီကနေပြန်ဆက်လို့ရတာပေါ့နော်အတူတူပဲ likewise you do for
A and D and then G. So you can tune the bass with open string or 12th fret. And there's another way, but let me just do it only two for now. ကျွန်တော် bass တီးလို့ရှိရင် right hand position ပေါ့နော် right hand position ကခင်ဗျားဒီလက်နှစ်ချောင်းသုံးတယ်ဆိုရင်ဒီတော့မှ rest ဖို့လိုတယ် so now the right hand position for playing bass. If you play with your finger, the index finger and middle finger, you need to have a place where you rest your thumb. So most of the bass guitar have thumb rest. You can do rest on pick. အခုအများသောအားဖြင့် bass guitar တွေမှာ pick ပေါ်မှာပေါ့နော်ဒီ pick ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီမှာပဲဖြစ်ကျွန်တော် rest နေရာရှိတယ်ငါးကျူးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ G မှာတီးမယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီငါးကျူးပေါ်မှာအဲ့ဒီကျွန်တော်တို့အဲ့လို rest လုပ်ရတယ်ကျွန်တော်လက်မှာပေါ့နော် if you play 5 string then you can rest your thumb on 5 string the 5th string but make sure that you don't make any noise. I mean, don't let it go. Just rest. Just for the resting your thumb. ခင်ဗျားငါကျူပေါ်မှာအဲ့လို rest တယ်ဆိုရင်တော့ဒီနားတယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီခင်ဗျားလက်မကိုမရွေ့နဲ့အဲ့ဒါမှထားအဲ့ဒါကိုနည်းနည်း practice ပေါ့ you need to practice that. It took me a while to get used to it too, so ကျွန်တော်လည်းနည်းနည်းကြာဒီလေ့ကျင့်ရတယ် so ဒီမှာ rest ပြီးပြီဆိုရင်အခုကျွန်တော်လက်မှာတွေ့ရနော်ကျွန်တော်ဒီမှာမထားဘူးဒီမှာလည်းထားလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တာတော့ဒီမှာလည်းသုံးလို့ရတယ်ဆိုပြောချင်တာဒီဖက်လက်ကအလုံးဝမမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါအတိုင်းပဲ so when you rest your thumb on the 5th string or here, see we don't really move this thing back and forth unless you play with pick. Pick နဲ့ဒီမှာပဲကျွန်တော်ကရွှေလေးရှိတယ်အခု finger နဲ့ဒီ index finger နဲ့ဒီ middle finger နဲ့ကျွန်တော်တီးတဲ့ချိန်မှာကျတော့ကျွန်တော်ကလက်ကိုမရှိဘူး so ကျွန်တော်လည်းပြမယ် so let me show a little bit here. Resting on the 5th string. Practice ပါအခုကျွန်တော်ပြလို့ဆိုင်ပေါ့နော် practice like that so you're not hearing this 5th string at all. See now I'm moving around nothing အခုကျွန်တော်ဒီလက်မလို့ဟွာတဲ့အချိန်မှာဘာမှအဲ့လိုကျွန်တော်အဲ့လိုရွှေ့ပေးမဲ့အတန်လုံးဝမမြည်ဘူးအဲ့လိုဖြစ်နေရမယ်ဆိုတော့ခင်ဗျအဲ့လိုမလုပ်ဘူးဆိုတော့အေးဆေးပဲ so အဲ့ဒါကိုနည်းနည်းfinger exercise လုပ်ရင်းနဲ့အဲ့လိုချက်လေ့ကျင့်လို့ရတယ်So when you do finger exercise for your left hand, of course, and you can practice also how you rest or support your thumb, your right thumb. So this is how I do for me when I play because I don't use pick. ကျွန်တော်က pick မသုံးဘူးဆိုတော့အခုထိကျွန်တော်တီးတာ pick မသုံးတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ကa little bit rest ဆိုတော့ finger position right hand position ကတော့ဒီမှာပဲရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာကျတော့ကျွန်တော်တိတ်အားမရဘူးဒီမှာပဲကျွန်တော်အားရတယ် so you can also put on if you have two pick you can also do on this side close to the bridge this is bridge okay ဒါကြတော့ bridge လို့ခေါ်တယ် this is neck this is bridge ကျွန်တော်ကျတော့ဒီမှာပို့ကြိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ခင်ဗျားကျတော့ဘယ်မှာပို့ကြိုက်တယ်ဆိုတာခင်ဗျားပုံမှန်မူတည်တယ် me I like closer to here to the neck for my finger position when I play bass of course my hand position but for you it could be this here but it's up to you I cannot make decision for you whichever feel comfortable for you so you need to choose but yeah just make sure that you practice and then you feel comfortable. Okay, now I like to show new style. Which you know a new different styles of piano man. G C D. Okay. G G.
I use open A, so like, right, or open string တွေတုံးတဲ့ချိန်မှာတုံးပါဘာလို့ဆိုရင်ဒါလည်းရတယ်ဒါပို့လွယ်တယ် when you can use open string E A D G use it why because it's easier example so now going back from C right see now like you have to go here I'm not saying you cannot do that but this is easier okay အခုကျွန်တော် drum loop နဲ့ကျွန်တော်တိပြမယ် now let me play along with the drum loop so this one you can also play for like the song Lord I leave your name on high အခု create the chain Lord I leave your name on high ကိုဒီပုံစံနဲ့တီးလို့ရတယ် original so this is original how they play in Lord I leave your name on high orအဲ့ဒါ original နဲ့ကျွန်တော် idea နဲ့အတူတူပါပဲ key ကခုနကျွန်တော်ပြကြည့်တယ်လို့ပေါ့နော် but ခင်ဗျားဘယ်ဟာပို့ကြိုက်တယ်လဲအဲ့ဒါရွေးလို့ရတယ်အဲ့ဒါ idea ဆိုတာအဲ့ဒါပါပဲ so the original one and my idea I just share with you so it's all about your creative idea if you like playing the old way nothing wrong with it if you want to play with the new way with the upbeat there's nothing wrong with it so you just have to choose one whichever style you like you can play မြန်မာလိုနဲ့အင်္ဂလိပ်လိုအဲ့လိုရောပြီးလောက်တာကောင်းတော့ကောင်းတယ်ပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တနေ့အဆင်ပြေတာတော့ရှိတယ်ခင်ဗျားတို့ပြန်နေကျွန်တော် comment ဆောင်းမယ်ဒီ second lesson 2ကျွန်တော်လုပ်တဲ့ချိန်မှာခင်ဗျားတို့အတွက်အဆင်ပြေလာနားထောင်ရတာအဲ့ဒါကိုအဆင်ပြေဖို့ဆိုရင် negative comment ပုံများဆိုရင်ကျွန်တော်မြန်မာလိုပဲတက်တက်လေးဆက်လုပ်မယ်ခုခင်ဗျားတို့နားလည်ဖို့ရတယ်ကျွန်တော် follower တွေလည်းဘူရီလက်ရှိခါကျကျွန်တော်တို့ကျွန်တော် lesson တခါမှမလုပ်ပြတဲ့ခါကျတော့သူတို့ကလည်းခဏတောင်းကြတယ်တက်တက်လေးလုပ်ဖို့ဆိုရင်အချင်းကမပေးနိုင်တဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒါကြောင့်အခုကျွန်တော်အတူရောပြီးလုပ်ခြင်းဖြစ်တယ် Okay, so friends, I am not sure how I did on this one here. I try my best to speak back and forth, but it's a bit tough for me too. So this is what I'm gonna do. I'll wait for your comment, and if you think
it is good to continue with both language. I will do it. Just be honest though. If you say, if you keep it more negative, then I will just continue in Burmese, and maybe down the road I'll try to do it in English separate. The reason I did not do it in English is because there are many great lessons out there in English. I don't want you guys to compare my lesson versus theirs, because for me I'm just self-taught and I'm just sharing based on my experience. And so, but then again, let me wait for your feedback and I will decide from there. Okay, ဒီတစ်ခါတော့ကျွန်တော်ဒီလောက်နဲ့နောက်မယ်နောက် lesson မှာကျွန်တော်ပြန်တွေ့ကြရအောင် Okay, that's all for this second lesson. I hope to see you guys next lesson. Thank you all.